سلام اختي، merci. Normalement. Merci ça. Ok. Bon, ال système اللي قلت لكم عليه تاع la tablette، تخير الميني وحدك، دير ت composer par exemple la pizza ديرها وحدك، راك فاهم. شو غير نوريكم غير بشويه باش تشوفوا les desserts. Après نروحو نغسلو يدينا. OK، هما les burgers ت composer وحدك les pizzas. OK، هما les sandwichs، نوريكم غير بشويه. انا annuler، خاطر ت commander ب la table، ال numéro تاع de table. OK، نوريكم غير تشوفوا المنيو شتا كاين. Après هما salade César، les hamburgers. OK، هما les pizzas، تبغي تخير ديالك بيتزا، كاين لمساتي 120 mille، وكاين هادي، وكاين بيتزا غام. المهم وت composer ta pizza وحدك، راك فاهم العفسه هنايا. دير par exemple fromage تاع par exemple la sauce، هاي sauce rouge، sauce blanche، sauce indienne. هاي انا par exemple ندير rouge. Voilà la viande تبغي اللحم. OK، les légumes، champignons par exemple، انا نبغي champignons. Voilà champignons، تبغي تزيد. OK، voilà la viande par exemple، هيا poulet، thon، saumon، viande hachée، poulet fumé par exemple، poulet fumé انا j'aime bien. Voilà، ويكتب لك en même temps le prix تاع la pizza. OK، هاهما les fromages كذلك، par exemple gouda، gruyère، roquefort، fromage de chèvre، camembert. هي chacun اللي يبغي شي يبغي. انا par exemple نبغي gruyère، par exemple ندو gruyère ولا ندو camembert، c'est mieux. نروح ندو camembert، camembert voilà، ونزيدو gruyère par exemple. Voilà. OK، composer وحدك la pizza ومن بعد ت confirmer، c'est bon. OK، بغيت نوريكم، نسيت باش نوريكم les boissons. كاين les boissons، هاهي Nespresso، café glacé، cappuccino، كدا كدا منا فاهم، chocolat chaud. OK، هادو c'est les boissons تاني اللي تبغي. وكاين sucré، ها هنا sucré، هنا تاني تخير وحدك، تقدر دير وحدك كيما درنا مع la pizza normalement. لا هنا لا، هنا c'est le sucré. Bon les desserts، انا ديت salade César. OK، ما بغيتش ندير بيتزا فاهم، وديت camembert rôti au four. OK، وغادي نخير تاني كاين boisson، ما بغيتش ندير بيتزا راك فاهم، c'est trop gras. Malgré que le camembert il est trop gras, mais camembert جاي باين راك فاهم عرفتي كيفاش. Je préfère comme ça, c'est mieux. ديت salade César، camembert rôti au four، وغادي ندي une boisson. هذا الشيء تجي en tout cas décoration vraiment شابه. نغسلت يديا. Merci. كاس تاع زيطوط هذا. راك مزيطط راه هنا تاع لندن. ما كرهش بحال هكا disons هو يدير les lives في اليوتيوب. En tout cas l'accueil ما شاء الله. Ils sont bien organisés. تدخل تمتم تجيك الشيره ب5 دقائق، فاهم، هضره قليله، 5 5 خدمه والمغزل، فاهم عرفتي كيف، ما كاش الزعاقه. C'est un nouveau concept. تخير وحدك، t'as pas besoin باش فاهم منو تخير، تقد même دير la pizza تاعك ديرها وحدك فاهم. Ça. Ça fait plaisir, ça fait zizir. هذه هي ما شاء الله، نقاوه، la propreté، صاله شابه، vraiment rien à dire. والله sincèrement عطيهم الصحه والله. Le dessert، هاي السلطه تاعنا César حضرت. هذه César ولا niçoise؟ Voilà، بسم الله وما شاء الله. Voilà ال salade niçoise بالقرقاع، راك فاهم. هذه بالي niçoise انا، mais quand même انا بغيت سلاطه parce que trop de دهون بزاف. شحال القطع. انا نقرا في ال camembert rôti. هو ال jus تاعنا مخيطو بالتخروي. مليحة، شوية خفيفة شوية بنادم. فرماج هذا فرماج جوج. السلطة شابة مليحة، شنو خاصهم شوية décoration. La salade يديرو شوية تاع les fours. شكرا، ميرسي اختي، صحيتي. Oui, merci. نبغي زيت زيتون انا. ها ميرسي، تحياتي. باش نحطها في لوطون عباك تما كنت جيعان ما صورت، ما صورش. نديروها عن الفوطو، باش نديروها.